Mi ta kere esaki ta un hopi bon inisiativa, kaminda ku en bèrdat pa promé biaha òf despues di hopi tempu un sondeo nashonal ta bai tuma lugá bou di nos hóbennan. Pasobra mi ta kere ku en bèrdat si nos ke traha riba proyektonan i si nos ke traha pa nos hubentut, nos lo mester tin datonan sientífiko i un base firme pa kaminda ku nos por traha riba dje pa asina en bèrdat traha proyektonan ahustá na e hubentut i ku bo por dirigí den un término largo i asina bo por wak kambionan den e hubentut. Nos ku ta traha ku hóben i foral ku e instansianan ku ta traha ku hóben tambe, ta hopi importante pa nos tin e sifranan aki. E datonan ta bai bisa en bèrdat kiko ta e interesnan di e hóbennan, kiko ta motivá nan, nan partisipashon, kiko ta e ideanan ku nan tin pa futuro. I asina e ta duna nos e base pa traha nos proyektonan firme i mas adekuá i ahustá na e hóbennan. I asina ei e ta logra, bo ta bisa e ora ku e komunidat henter, e fundashonnan ku ta traha ku hóben por traha unánimamente i huntu ku e base, ku e datonan ku tin kolektá, ku bo ta traha riba nan i esei ta hasi bo proyekto hopi mas sólido tambe. E siman aki ta hopi bon nice idea di minister ku el a pone un siman di hóben. Mi ta kere ta enfoká en bèrdat riba tur e hóbennan mundialmente. Awe tambe ta wòrdu pone èkstra atenshon riba nos hóbennan dor di United Nations i e idea ta pa konsientisá i krea e konsientisashon ku nos hóbennan ta bal, nan tin e poder, nan tin hopi forsa, nan tin hopi talentonan i nos tin ku motivá esakinan. Motivá nan den e parti positivo kaminda ku bo ta bisa ku e hóbennan por saka mas di afó di nan. Bo ta wak hopi ta resaltá kaba, pero nos kier esunnan tambe ku ta mas skondí òf ku ta ménos popular pa nan tambe sali dilanti i motivá nan pa nan progresá, pasobra en bèrdat e hóbennan aki ta nos futuro i e hóbennan nan talento i nan benefisionan ku nos tin ku nan tin pa nos ta hopi grandi i nos mester aprobechá di esakinan.